Detpi adang kangkerang bong Karbi Anglong alongle arlo Golaghat pen nangkepet. Budheswar Rongpi apharman HDP KSA aro atum tangka kerungpi. Veterinary Department lapen KFA chelang rapet ingprim kipi asai kedeng. MS Phangcho Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Phangcho Stationery at Rongkhelan, Diphu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Diphu, Karbi Anglong, where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Non malom detpi adang kangkirklak apor hem pen hong kebar anta e-ok kachekom rom apor ahut interstate chot kali, inter district ahin penta Karbi Anglong alongle nangkepet, hem rit nangkachekim lapuson thekponlong. Ahokpet pen Karbi Anglong alongle adang kilometer 1433 an dolang ma? Jongsi dolang pulote ahokpet Karbi Anglong alongle ahoi kodak anlo? Karbi Anglong ahoi ahin ahin a-state pen nangkepet lapen lapu district ahin pen nangkepet ansi Karbi Anglong alongle abangke achet nangkemanthulo. Lasonsi non malom Duarbagori constituency angkang arlo Golaghat district pen chekoinot Lokhojan Kidingkhro arong along kedamtang 2019 aningkan pen alam ki kedo sai alongle along puthot Borsapori Tea Estate along sai kachoklem tea tribes atum hem nangchekimsi longle kacheraiji aphan bor-ilo. Bangso aphuthak Lokhojan Kidingkhro arong amekar Lamrihing pen kapachinipon atengke methang Karbi longri cheraikom nangji pusi ningkan 15 penta lapusi chedothiplo. Kedamtang ningkan 15 penta kaike amat kapherenang e-ok chekomrom pensi dothak nanglo. Amatsi ahut abangke pu abangke nangli labangso along ke joint survey pido tik abangke nangtum ta ori non itum ta ot-elo pulo. Mo sitame kedamtang 2019 along sitame ako lason thaksi netum adim kadokave latum nangdolongle thur-et nangji pu hai latum vangta pen nangpulo. Amatsi netum laso thakthak pen mene netum dak thana asor aphan ta thanlo lapen kethe ding. Netum local MAC aphan ta thanlo. Sitame netum non abangke tovar kacholang abangke netum district council keja non, netum district council keja atum sitame. Lapen settlement hoi sitame lapen itum social organization topic atum matha netum chonirilo. Lapen person me non netum aphan so alam nangkechoniri abangke netum aphan laso birta aputhak netum aphan adim along nangthon ti nangthon var ason athak. Thangta netum aphan laso initiative nangji dak netum aphan dak bang akhei nanglangret apotsi nangtum labangso Karbi Anglong Live pen apachethak pivek nangji pusi neli hala nangtum bang sai nangklemdun Rongphar Sangho sir aphan ta neli thanlo he. Lasi bangso alongri Lokhojan Kidingkhro arat aphan mate ahoi kedo arat atum aphan mathaponra non bangso kesung ahut KAAC pen danglo hamphang asong do-an atum ta ahoi alongle alam ki along kacherapdunji aphan Kidingkhro arat pen choningripon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 16 arni Hidipi along truck pen kachetongder ahut arui kachinglokdunpet Kania Bey arong amekar Budheswar Rongpi keso kapachelang-iji aphan pura Hidipi KSA aro atum hithi kulat ajo tangka sika isi hini kapangrumpi. Budheswar Rongpi akai along kopai kelangno arni ketanglok ajok kedamtang Aru niphai 16 arni truck thepo along ketongdamder ahut ahir ingtangrak pen kachingkoi ajok Rongpi asangho abang ari ehong chinglokpetlo. Rongpi asangho aphan tongsekot pen Bokajan Hospital an keso kelangji aphan vandetlo. Laso aphi Bokajan Hospital pen Diphu Medical College an chevanthu nangkoklo. Bonta Rongpi asangho aphan CT scan asatlang ke-en kenangsot pu ajok Guwahati GNRC along cheponthudetlo. Budheswar Rongpi a-ok apran kemesen ahut penta ahem keduk parpek ajoksi lapuson kethedung akesung kepho ahut ke konat pensi keso kachelang-iji ma pu mathadunsi HDP KSA aro maiphu Chinthong Singnar chunbang Sarlongki Ingti, bidisar Anand Singnar Pator atum japon linsi hithi kulat ajo lapen komane aning keme abangphu atum along rungrek pidamsi kelong an atangka ta kesung kephovek abangphu Budheswar Rongpi ahem asor atum aphansi hodai damlo. Dillai pen Bijay Rongpi, Karbi Anglong Live. Number 2 Disama Sarmen Hanse arong along longhong avur aputhak Veterinary Department pen Karbi Farmer Association chelang rapet cheroktok asai lapen ingprim kipi asai kedeng. Corona aphi African Swine Fever kaphere meme longhong avur keklang thurok ajok Karbi Anglong arat atum setame kecho kejun longle pen chenglok ason ason akeso pen kachepajokdun thekji aphan manghuprong asonsi nangmanlo. Lapuson apor ahut Veterinary Department patirpi ponsi prekjam a constituency arlo kaprek kaprek ahavar along ta longhong avur aputhak cheroktok lapen ingprim kipi asai dode sangse klempon bomlo. Lason thakthaksi pini lethot ta Lumbajong constituency arlo number 2 Disama ahavar Sarmen Hanse arong along ta Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary Department lapen Karbi Farmer Association atum chelang rapetsi longhong avur aputhak cheroktok asai lapen ingprim kipi asai dengdam. Bangso asai kedeng along DVO Doctor Dilip Mahanta, Silonijan Sheep and Goat Farm a Manager Doctor Anthony Phangcho, Manja Dispensary a Doctor David Bordoloi, Doctor Serdihun Ingtipi, Doctor Monica Tissopi, Doctor Rajiv Kro, lapen KFA amaiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soron Sing Rongpi atum pen danglok penang an Disama ahavar kedo arat atum ta chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Ok pran kelang a Minister Doctor Himanta Biswa Sarma COVID-19 avur pen kachepajok thekji aphan ajo anerlo dode sangse sai keklem asonthotsi Karbi Anglong Autonomous Council ok pran kelang a EM Khonsing Rongpi ta kacharlidun kenangsot. Cheretu, cheretu rat atum. Kaphere meme COVID-19 avur nonke ehem athekup along amatsi nangletanglo. Lasi, pini pen amatsi nanglitum kedo kethak lapen kedo kedam chere iknon. Athe, bangso akeso komantu tong nangliphan nangke-unji ne chipu thekthe. Lasi, nangli methang aphan ta chepajok iknon lapen anut kaprek aphan ta pajokpon iknon. Karbi Anglong pen ta kechengsi inut COVID-19 avur akeso along amen chethapdun tanglo. Assam along arnivang COVID-19 avur kelong aphai kebatbom apor ahutsi kedamtang Arni niphai 18 aningve Dillai asor Prem Tamang pu inut arta ningkan 24 abangphu abang along ta bangso akeso avur untanglo. Kachinidun ateng ke kedamtang Arni niphai 16 arni Chennai pen train nangdunsi ari sangho atum pen Diphu Singhason Hotel alongsi quarantine dolo. Bonta alangli a-ok apran me-o-edet ajok Jorhat Medical College along avi asatlang kelang ahutsi alangliphan COVID-19 akeso ke-un angthek longponlo. Arni niphai 18 aningve bangso angthek kelong pen ajo amatsi Guwahati Medical College pen hospital along pondetlo. Karbi Anglong pen kechengsi inut COVID-19 akeso kelongdunlok pu abirta kangdang pen Karbi Anglong along ta hur chodutlo, bonta kachere nangji aphan abangke kamathakrang atumsi ketheklong ke-ong. Halapu Diphu Municipal Board patirpisi Singhason Hotel pen Legreen Hotel along lapen tebok terai malom dovai alang ke-ap pensi keso api kapakaji aphan klemponlo. Monit kedo anglum mate hithi arlo amat hotel malom angtan pen kevang atum aphan quarantine bibedet nangji apotlo. Nonke ajahak a-hotel along quarantine kebiponkok abangke kaphere meme angtheklo pusi penang an cheroktok atum social media along chethanpon. Chethanpon me, Assam along COVID-19 avur pen kachepajok thekji aphan okpran kelang a-Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ajo nerlo dode sangse sai klembom aphi ta Assam along COVID-19 akeso ke-un aphai khang un-elang, lasi ladak Karbi Anglong along jasemet KAAC okpran kelang asaikam atum pangkre dunve pulote inut kali mo ke pharo pharo akeso kelong aphai avedetji puke pudamthip un-e. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.